wid d-iqqimen yid-neɣ i tikkelt nniḍen. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen, tadwilt d tayri n dayem. Ihi, ay atmaten, nekkni ad awen-d-nini d akken neččur d leḥmala, leḥmala-agi ur d-tekki ara sɣur-neɣ, ur tt-id-nuɣ ara ansa nniḍen, nuǧew-itt-id si lɛinṣer n leḥmala yellan d Sidi Ṛebbi, d Baba-tneɣ igenwan. D netta i d aɣ-d-yefkan tazmert-agi, ay atmaten, ad nḥemmel, ad nesɛu tayri deg wulawen-nneɣ i wakken ad nḥemmel medden merra, akken ibɣu yili lxilaf-nsen, akken tebɣu tili tmeslayt, akken yebɣu yili wudem-is, akken yebɣu yili nnul-is, neɣ ayen swayes yettamen, mkul yiwen, ay atmaten, Sidi Ṛebbi ixleq-it-id d ilelli, d aḥurri, nekkni nḥemmel-it, nquder-it, axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d leḥmala swayes iḥemmel netta. Ihi, inebgi-nneɣ d Dda Ɛebdennur, ad as-iniɣ azul fell-ak, ɛeslama-ik a Dda Ɛebdennur. Azul fell-ak a Karim, s lferḥ ad nini azul daɣen i leḥbab i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-isellen. Tanemmirt imi i tqebleḍ, tusiḍ-d ar ɣur-neɣ i wakken, yeɛni ad d-teslemdeḍ akka ɣef wayen iɛnan lemtul n Sidna Ɛisa, imi s tidet awal n Lmasiḥ yeččur d lemɛani, yeččur d lemtul. Imdukal, timdukal, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem, tzemrem ad aɣ-d-tarum. Nekkni ad wen-d-nceggeɛ Linǧil s lluɣa n teqbaylit akkagi, awal n tudert, neɣ s lluɣat nniḍen. Ma yella turim-aɣ-d, nekkni ad awen-d-nceggeɛ s lferḥ. Dda Ɛebdennur, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Aywa. Lemtel n wass-agi, ad nemmeslay ɣef wayen iɛnan tawwurt d ubrid iḍeyqen. Tawwurt d ubrid, ih. Sidna Ɛisa yenna-d deg wawal-is lemtel-agi, i wakken, yeɛni, ad nessufeɣ ar wayen yelhan, ilaq ad nɛeddi si tewwurt iḍeyqen. Akka i t-id-yenna a Karim, tzemreḍ ad ɣ-t-id-teɣreḍ am wakken yura. Di Luqa 8 waqila. 7. 7. Luqa. Iṣedder 13 ar 14. Akka. Sidna Ɛisa yenna: Kecmet si tewwurt iḍeyqen, axaṭer acḥal tewseɛ tewwurt, acḥal yeshel ubrid yettawin ɣer nnger, yerna aṭas i yettɛeddayen syenna. Meɛna acḥal i teḍyeq tewwurt, acḥal yewɛer ubrid yettawin ɣer tudert, yerna drus i yettɛeddayen syenna. D wagi i d lemtel ɣef wayen iɛnan akka sin iberdan-agi-ni, yiwen iweɛren d win isehlen, tawwurt iḍeyqen akked tewwurt iwesɛen. A Dda Ɛebdennur, ma yella, yeɛni, tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ lemtel-agi, d acu n sser, d acu n lmeɛna neɣ unamek i nezmer ad d-nefhem seg-s? D wa i d ṣṣeḥ a Karim. Lmeɛna akked lesrar i nezmer ad ten-nissin di lemtel-agi i d-yewwi Sidna Ɛisa, d lemtel n tikli-nneɣ di ddunit, axaṭer imi di ddunit nteddu ad neffeɣ deg-s, ama nebɣa ama ur nebɣi. Sidi Ṛebbi ihegga i dderya-s, di ṛṛeḥma-s, amkan i tudert idumen. Meɛna, ass-a di ddunit-a, d acu yenna Sidna Ɛisa? Yewwi-d rebɛa imeslayen-agi, snat n tewwura, sin iberdan. Ma nwali, izwar di tewwurt. Ad tkecmeḍ qbel di tewwurt. Imir ad teffɣeḍ ɣer yiwen ubrid. Yenna tawwurt, izwar di tewwurt iḍeyqen. Tawwurt iḍeyqen. Aṭas ur tt-nqebbel ara ad kecmen deg-s. Ḥemmlen ad kecmen di tewwurt iwesɛen. Yeɛni acu? Aṭas i d-nufa lemtel-agi deg wid yeqqaren, nufa-d qqaren-aɣ akka zik, qqaren-aɣ tawwurt n Ṛebbi tewseɛ. Mačči akken i yella, mačči akken i tella tidet. Meɛna dagi Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna akken i tewseɛ tewwurt, akken i yewseɛ ubrid, win t-itebɛen yessufuɣ ɣer nnger. Twalaḍ lxilaf yellan, kullec yeqleb. Yettsemma da ay d-tban tidet n ṣṣeḥ. Yenna, am akken i teḍyeq tewwurt, am akken iḍyeq ubrid, win t-itebɛen, ad t-yawi ɣer tudert. Voilà. Ad t-yawi ɣer lxir. Acu lmeɛna-s imi yenna ad tekcem i tewwurt iḍeyqen? Tawwurt iḍeyqen tettawi ɣer lxir, tettawi ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, axaṭer bnadem ur yettawi ara, ur yezmir ad yessekcem yid-s ttɛebgat-is i as-tɛebba ddunit. ama d lefhama-s, d tamusni-s, d cci-ines, ayen i s-yehwan. Ur yettɛedday ara xaṭer teḍyeq tewwurt-nni. Tekfa-t-id kan ad iɛeddi netta s lqedd-is yeṣfa zeddig. Tawwurt-agi, awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d belli d Sidna Ɛisa s yiman-is. Xaṭer yella wanda ad d-yas lweqt anida nesselmed fell-as, ad t-nwali akka deg wawal n Ṛebbi, deg wanda yenna d nekk i d tawwurt. Voilà. Yenna win ikecmen di tewwurt-agi, ad ikcem ad yeffeɣ, ad yaf tamɛict-is. Tawwurt iwesɛen yenna tessufuɣ s abrid iwesɛen, abrid iwesɛen yenna ttafen-t-id akk medden, yettban-d akk i medden, ttɛeddayen akk syen. Axaṭer leḥḥun, ttɛeddayen s ttɛebgat-nsen, i sen-tɛebba ddunit, d tnefsit daɣen, lefhama-nsen, tamusni-nsen, am akken ttfekkiren nutni, ayen akk ḥemmlen, ayen akk ḥemmlen yimdanen, ayen akk i tḥemmel tnefsit. Wagi, yettsemma abrid iwesɛen, sɛeddi kullec, xdem ayen i k-yehwan. Ḥemmlen lɣaci abrid akka iwesɛen. Ayen i k-yehwan sɛeddi-t, xdem ayen i k-yehwan, aql-ak tɛeddaḍ. Meɛna ɣur Sidi Ṛebbi, ayen akk ara yesɛeddi bnadem syenna, ur meqbul ara. Xaṭer kullec yettɛedday deg ubrid iwesɛen, meɛna abrid iḍiqen d win isersen akk ayen i s-tefka ddunit, ad d-yeddem ayen i s-d-ifka Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Tawwurt-is teḍyeq. Bnadem ad iɛeddi d azedgan s lqedd-is, mebla akk lecɣal n ddunit. Tawwurt iḍeyqen, mačči d tawwurt i deg nezmer ad nɛeddi, akka i d-tenniḍ, s ttɛebgat-nneɣ, ad d-iniɣ s ddnubat-nneɣ, s kullec. Irkelli. Ad d-naf d akken daɣen, deg umdan, yeɛni, gar leḥwayeǧ n diri akkagi i yesɛa umdan, Sidi Ṛebbi ur t-iḥemmel ara, ur yebɣi ara, yeɛni, cci-agi yesɛa umdan, d zzux. Akka, akebber. Wagi yesɛa-t bnadem. Ladɣa d annect-agi i yesseɣlin amdan di ddnub. Mi ara yili nɛedda, ad d-iniɣ, di tewwurt-agi-nni iḍeyqen, ilaq ad neknu. Ur nezmir ara ad nesseɛli iman-nneɣ, axaṭer sinon ur nettɛedday ara. Ma s zzux-nneɣ zdat Ṛebbi ur nettɛedday ara. Ur nettɛedday ara. Awal Ṛebbi yenna-yaɣ-t-id, yenna Sidi Ṛebbi igzem-asen abrid i yimzuxxiyen. Igzem-asen abrid i yimzuxxiyen, i at zzux. Voilà. Yenna d lmuḥal ur ttɛeddayen ara. Ilmend n zzux-nsen. Nlul-d akk akka s tfenṭazit n zzux. Argaz d win yesɛan tafenṭazit, argaz d win yettarran ttar, d win, nufa-d akka ak-yini, ma nnaɣen akka sin, ad d-yuɣal ak-yini, ah, yečča-yi awal ur s-rriɣ ara, meḥsub ur s-yerri ara awal-nni n leqbiḥ. D win d tafenṭazit. Win akk ikerhen Sidi Ṛebbi. Ar ccɣel-agi merra ad kksen, ad ɣlin. Voilà. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa, tawwurt i ara nɛeddi, teḍyeq maḍi. Akken kan ad iɛeddi bnadem yeṣfa s lqedd-is, ur yettawi ara akk timucuha-agi. U yerna, mi ara yekcem i tewwurt-agi iḍeyqen, ad yeffeɣ ar ubrid nniḍen daɣen yeḍyeq, ad iɛeddi s lqedd-is d azedgan, ad yesɛu akk lecɣal i s-d-yusan ɣur Sidi Ṛebbi. Nezmer ad nefhem deg wannect-a, yeɛni, belli ɣef wannect-a i d-yenna Sidna Ɛisa, belli lḥisab n wemdan, yeɛni lḥisab-nneɣ, yebda yakan si ddunit-agi. D akken ilaq ad neǧǧ akk leḥwayeǧ-agi-nni n diri, ad yili usizdeg-nneɣ, ṣṣfa-nneɣ ad tebdu yakan si ddunit-agi, di tudert-nneɣ dagi di lqaɛa. Ad tebdu yakan ass-a dagi di lqaɛa, xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta yellan d lqudra n Sidi Ṛebbi, d afus-is anezmar n leslak, yusa-d i wakken ad ɣ-iheggi i lecɣal-a. Yella wanda d-yenna, nuɣal ad nɣer fell-as, yenna, d nekk i d tawwurt. Aset-d ad nekcem di tewwurt-agi. Acuɣer yenna dagi? Yenna tawwurt-agi iḍeyqen, d tin yettawin ɣer tudert. Yenna meɛna drus i tt-id-yettafen. Voilà. Axaṭer ur ttqelliben ara lɣaci. Ur ttqelliben ara fell-as. Tewɛer. Tewɛer. Ur ḥemmlen ara ad ǧǧen tilufa-nsen n ddunit. Bɣan ad sɛeddin, bɣan ad ɛebden Ṛebbi, meɛna ad sɛeddin kullec. Ala, Sidi Ṛebbi, ur yezmir ḥedd ad iqerreb ɣur-s akken s ttɛebga-s n ddnub. Tawwurt-agi iḍeyqen, uqbel, yeɛni, ad tt-id-yini Sidna Ɛisa d lemtel, uqbel ad tt-id-yini d awal, iɛac-itt netta? Netta s yiman-is iɛac-itt. Netta s yiman-is acuɣer d-yusa, netta yellan d lqudra n Sidi Ṛebbi ɛlayen, yusa-d s ṣṣifa n bnadem. I wakken ad ɣ-d-ifk lemtel. Ad ɣ-d-ifk lemtel. Yusa-d s ṣṣifa n bnadem, yettwajerreb di kul ḥaǧa am nekni. Meɛna, ur yeɣli ara netta di ddnub, ulac deg-s ddnub. Axaṭer ulac deg-s lecɣal n ddunit. Siwa lecɣal d-yusan di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i yellan deg-s, i d-yewwi i nekni. Ddheb, a Dda Ɛebdennur, bac akkenni ad iṣfu, bac akkenni ad d-yuɣal, yeɛni akka ad d-nini amek i qqaren s teqbaylit, un bijou ɣlayen. Ad d-yuɣal, akka, yesɛa azal, voilà. Ad yesɛu, ad yuɣal ɣlay, mucaɛ, ad yuɣal d ṣṣeḥ d ddheb. Ansa, amek, ɣef wacu i ilaq ad d-iɛeddi? Ddheb akken ad yuɣal yeṣfa, akken ad yuɣal yenfeɛ, akken ad yuɣal yettberriq, akken ad yuɣal d lḥaǧa yenfɛen, ilaq alamma ṣfant, axaṭer yella d akal yexleḍ. Am akken texleḍ lḥala, tudert n bnadem ma d-ilal ɣer ddunit, kullec deg-s yexleḍ, ur yelli ara am ddheb. Meɛna ddheb akken ad yuɣal d ddheb yeṣfan, ilaq alamma iɛedda-d di tmes. Akka, ayen akk n diri ad yerɣ. Ad yefsi ddheb, ad t-id-smiren am akken d aman yeṣfan, siwa ddheb yeṣfan. Meɛna iɛedda-d di tmes. Voilà. Yeɛni, mebla times, ur izmir ara ad yuɣal d ayen ɛzizen, d ayen ɣlayen, d ayen yesɛan lqima d wazal meqqren. Ur yezmir ara ad yuɣal. Ilaq alamma yeṣfa-t win yeṣfin. Akkenni ula d tudert-nneɣ, nekkni s lɛibad. Akken ad nezmer ad nɛeddi i tewwurt-agi iḍeyqen, yeɛni, ad ɣ-iṣeffi akk si ddnubat n ddunit, d ttɛebgat n ddunit, tanefsit d wayen i k-yawan, ilaq alamma yeṣfa-yaɣ. La teswiɛin ad nɛeddi di leɛtab. Zemreɣ ad awiɣ lemtel deg umceggeɛ n Lmasiḥ. Awal-is d awal n lewḥi Ṛebbi, yesɣaray-aɣ-d, yesɛa yiwen lehlak. Yenna deg wawal-is, yenna: "Ssutreɣ i Baba Ṛebbi tlata iberdan, nniɣ-as kkes-iyi lehlak-agi. Kkes-iyi lehlak-agi." Yeɛni yessuter axaṭer netta d axdim n Sidi Ṛebbi. Acu i s-d-yerra lǧawab Sidi Ṛebbi? Yenna-as: "Qqim akken telliḍ, lbaraka-inu tekfa-k-id. Ṛṛeḥma-inu tekfa-k-id." Igad ay ɣren awal-is wehmen, meɛna ur yeqqim ara akken, yessefhem-it-id umceggeɛ Lmasiḥ. Yenna, yerra-yi-d lǧawab-agi, yenna: "Axaṭer yugad ad zuxxeɣ. Ma yella zuxxeɣ, ad tḍaɛ terwiḥt-iw kamel." Yettsemma lehlak-nni yefka-yas-id am akken d lḥaǧa yerran lmil, yettekkan fell-as akken ur ireffed ara ad izux. S wakka, zzux-nni yeɣli. Yezmer ad iɛeddi i tewwurt-agi iḍeyqen, axaṭer ttɛebga-agi n zzux meqqret aṭas, eh? Akka, d tidet. Meqqret aṭas, eh? D tidet, Dda Ɛebdennur, yella yiwen lemtel akkenni n teqbaylit, yeqqar-d: "Wi bɣan ad yuzur yirqiq, wi bɣan ad yimɣur yilqiq." Yilqiq. Voilà. Yeɛni, acu-t, ma tzemreḍ ad d-tawiḍ kra? Zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi, gad d-isnulfa lemtel-agi, deg wawal n Ṛebbi i t-ɣran, eh? Akka. Di lemtel-agi, wi bɣan ad yuzur yerqiq. Voilà. Yeɛni, ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ ayen lɛali, ilaq ad tiliḍ dayem, ad tiliḍ qbel d arqaq, Sidi Ṛebbi, mi tkecmeḍ di tewwurt-agi. Ma telliḍ d arqaq, ad tɛeddiḍ di tewwurt-agi iḍeyqen. Mi tɛeddaḍ, imir dinna Sidi Ṛebbi ad k-iččar s lbaraka-s, ad timɣureḍ. Netta ara k-ismeɣren. Netta ara k-ismeɣren. Tudert idumen, d acu ara ternuḍ? Di ṛṛeḥma-s, ur nettfak ara. Voilà. Yeɛni, anda-t wayen yelhan, anda-t wawal icebḥen i yezmer ad d-yesnulfu umdan, ma yella ur t-id-yugim ara deg wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ ma yella ur t-id-yenni ara Ṛebbi yakan uqbel? Ulac. Ulac. Di lemtul akk i d-nufa d lɛali-ten, sɛan-ten, nufa-ten-id akka, lejdud-nneɣ, nufa-d lemtul lɛali, asmi nɛebber, nufa ttwakksen deg wawal n Ṛebbi. Voilà. D lemtul i d-yeqqimen dayem, d lemtel yettmeslayen, d lemtel yettṛebbin leɛqel n bnadem, axaṭer yekka-d di lɛinṣer n tidet. Dda Ɛebdennur, ma tzemreḍ ad neẓẓal akkagi i wakken wid i ɣ-d-ittmuqulen, wid i d-iqqimen yid-neɣ, yeɛni ad asen-yefk Sidi Ṛebbi tamusni, tura kan akka wid ara d-iddun yid-neɣ di tẓallit, i wakken ula d nutni ad fehmen awal n Sidi Ṛebbi, mi ara t-ɣren, ad d-sfayden aṭas deg-s i wakken ad ttubeddlen. Akka, ihi. Ihi, ad neẓẓal ɣer Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta i d-yusan deg yigenwan ɣer lqaɛa, yella gar-aneɣ, d netta i d tawwurt i gar ikcem kul yiwen. D netta ara ɣ-iheggin. Taẓallit-nneɣ ɣef leḥbab merra i ɣ-d-isellen, i gad iǧeɛlen d abrid iwesɛen neɣ tawwurt iwesɛen n ddunit i yelhan, meɛna tinna, awal Ṛebbi yenna tettawi ɣer nnger, axaṭer kulci yettɛedday dinna. akk lecɣal n tnefsit d wayen ur yeqbil ara Sidi Ṛebbi, ttɛeddayen di tewwurt-agi iwesɛen d ubrid iwesɛen. Meɛna ad d-asen ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, netta ad ten-iheggi, ad isseɣli merra ttɛebgat n ddnub s tezmert yellan d tazmert n lxir i yesɛa. Ad kecmen di tewwurt-agi iḍeyqen, s abrid-is, dinna ara ten-iččar s lbaraka tameqqrant, lakked ṛṛeḥma idumen uzekka. Awal n Ṛebbi yenna, abrid-agi n tewwurt iḍeyqen, mačči aṭas i ten-yettafen. Meɛna, nessaram leḥbab merra i aɣ-d-isellen fehmen awal n Sidi Ṛebbi. Nutni ad qellben ɣef tewwurt-agi iḍeyqen akka. Tawwurt i ara ɛeddin, kul yiwen ad iɛeddi s lqedd-is d azedgan, iqbel-it Sidi Ṛebbi, iqbel axxam-is d dderya-s, d wid akk i yuɣen awal, rran-t ɣer wul-nsen wawal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Amin. Leḥbab, wid d-iqqimen yid-neɣ, Dda Ɛebdennur yefka-d ayen yellan deg wul-is, d wayen i s-d-iweḥḥa, i s-d-issefhem Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan lemtel-agini i d-neɣra, i d-nufa di Linǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef wayen yeɛnan abrid iḍeyqen d ubrid iwesɛen. Ay atmaten, s tidet, abrid iwesɛen yettawi ɣer nnger, akka i t-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣurwat abrid iwesɛen, ilaq umeyyez, ilaq uḥebber i taggara, ay atmaten. Ihi, arut-aɣ-d ma yella tebɣam ad awen-d-nceggeɛ awal n tudert, awal n Sidi Ṛebbi, s teqbaylit neɣ s lluɣat nniḍen, neɣ ma yella daɣen tebɣam ad awen-d-nceggeɛ akka tiktubin nniḍen, ma tebɣam lfilm akka i d-iḥekkun ɣef umezruy n Lmasiḥ, arut-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d, nekkni newjed ad awen-d-nceggeɛ ayagi. Ihi, ad as-iniɣ i Dda Ɛebdennur, ɛṭik ṣaḥa ɣef umeslay-agi ḥlawen, bninen, ẓiden. Ad k-iniɣ tanemmirt, lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili yid-k. Ay atmaten, ihi, ad d-nsel akka i ccna-agi, ad awen-d-nini ar tikkelt nniḍen, neǧǧa-ken di lehna d lxir, bqaw ɛla xir. Ẓer d acu i ẓriɣ i yessefraḥen ulawen. I kečč bɣiɣ ad k-d-iniɣ ayen ara k-yessefraḥen. Ad teẓreḍ d acu i ẓriɣ i yessefraḥen ulawen. I kečč bɣiɣ ad k-d-iniɣ ayen ara k-yessefraḥen. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Ur zmireɣ ad susmeɣ, ur ttaṭṭafeɣ imi-w. Di tafat i s-kecmeɣ, llint-d wallen-iw. Ur zmireɣ ad susmeɣ, ur ttaṭṭafeɣ imi-w. Di tafat i s-kecmeɣ, llint-d wallen-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Leḥmala-s ters-d fell-i, i tezdeɣ ass-agi. Tafat-is deg ubrid-iw, tessali tikli. Leḥmala-s ters-d fell-i, i tezdeɣ ass-agi. Tafat-is deg ubrid-iw, tessali tikli. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw.